Kulumakli siya lesil likakwa Jesucristo hos ibaom San Mateo. Utnakyokesh chishik puktesik resil naklish ni makwal kwan kilali chosha akshna chokchak. Chik irtasieb lichah chik waklisi chiyoyo iblikamenak chik irtasieb li sakle prisheb ut cherisieb li maus ak musikeh. Chimatan sheikul ut chimatan akhlitegi. Meshkamok or chimoko plat chimoko etumin sash amalesa. Mekam shnakh lekwa relebe chimoko kakabak lerak chimoko eshab chimoko eshuk wanaklak angel kuluk nak take tsekem. Salitenamit malak kalibal toshish okakwi pasomakaran anish kuluk ulanik ut cheshkana karan tohretal tesh elkchak. Ut nak toshish okak salikab chikesh saylaleb chor. Wilihun kabal shkuluk ulanik chikubek sashpen le tuktukil usilal. Abankui inkash kuluk ulanik le tuktukil usilal tasut chak erkin. Utkuihunak inkatesh kul chimoko tarabi le ratin naktesh elk salikablan malaktenamit chichikak lipocht kwan cherok. Relik chikyal ninje ere. Sashkutankil li rakbatin koskok bayak li railal tishkul Sodom utgomor chiruli tishkul litenamitan. Ratin likakwa la come con agua Jesús te alaba. La come con agua Jesús te alaba. La come con alija, la los lechuam, de tu que gusila, gusila. La come con agua Jesús te alaba. La come con agua Jesús te alaba. La come con aran, la come con pasakacha, chica bukanchi huneli, huneli. La come con agua Jesús te alaba. La come con agua Jesús te alaba. La come con nashkoy railal, la come con mocoreta, nero chichon alaf no sol la oso. La come con agua Jesús te alaba. La come con agua Jesús te alaba. La come con axtiklacha, la come con incatrape, la come con la ekasi honeli. La come con agua Jesús te alaba. La come con agua Jesús